No, ma ogi no xe che xe andà un granché. Basta, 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 basta. Sopra te, te hanno salito? No, stamatina lì, ogi qui. Grazie, Gesù.